Iman, Islam, tauhid, makrifat. Yang tauhid ko apo? Mengesakan zat Allah nan eso. Maasoan zat Tuhan nan aso, tu nan distempelan ka dalam duo bidang bahu tadi. Di jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, hendaknyo itu lo nan wak pakean di dalam badan, di dalam diri kito. Ya, tauhid yang kokoh. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Indak nan Tuhan melainkan Allah, wahdah lagi seorangnyo Allah. Indak jenis syarikat baginyo Allah. Allah itu adolah wahid. Qul huwallahu ahad. Katakan Allah itu satu. Di jan wak duo Tuhan. Esokan zat Allah nan eso. Qul huwallahu ahad. Katakan Allah itu satu. Kini, Pak Bu, sekedar informasi untuk kito. Di Aceh kini sadang heboh pakaro kaji Qul huwallahu ahad. Caliaklah di media. Sebagian ulama, ya, menafsirkan damir huwa. Huwa tu kalau caro kami di Solo nyo isim damir. Kambalinyo damir huwa tu kapado insan. Arti insan apo tu? Tubuah. Di artinyo apo? Qul huwallahu ahad. Ya ndak? Katakanlah, iyonyo insan itu adolah Tuhan. Berarti mangecekan ko Tuhan. Ko yang jadi masalah kini di Aceh, jamaah pengikut. Di kalau caro kaji apo? Qul huwallahu ahad. Katakan Allah itu satu, isim damir, kembali damirnyo kapado apo? Kapado Allah. Dikatakan zat Allah itu satu. Sekali jangan kito mentuhankan selain dari Allah. Sekali jangan kito jadikan Allah itu berbilang. Sekali jangan kito jadikan Allah itu berbentuk. Allah bukan benda. Allah bukan waktu. Allah bukan bentuk. Kemudian barangkeklah Jibrail ka dalam sarugo. Ari lah jam 12 lewat saparampek. Manganyo ka sarugo, manjapuik kendaraan untuak pambaok Nabi. A nan dijapuik seekor dabah nan banamo Burak. Cubo perhatikan, Pak, Bu. Nabi manusia, nan burak binatang. Nabi bajalan, apokoh Nabi batenggek di ateh binatang atau di ateh burak, apokoh burak batenggek dan basamo-samo jo Nabi? Nabi batenggek di ateh burak. Di jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, nan burak nasakah apo ko? Aku nan burak nasakah nafsu. Ya. Di nafsu ko jamaah ko yang nampak, kito racak, ndak awak diracak dek napasu doh. Ya. Hawa nafsu, dunia, syaitan, ko musuah yang nyato di dalam diri awak. Ndak awak nan dibagaluannyo dek napasu doh, tapi napasu tu lah nan awak bagaluan. Tu mangkonyo kito insan kamil dalam kaji, mangko dinamoan manusia yang sempurna, karano apo? Dek awak cukuik. Allah beri akal, Allah beri nafsu. Kalau golongan para malaikat, Pak, hanyo Allah beri akal, tiada nafsu. Kemudian kalau golongan para jin dan syaitan, Pak, tidak diberi akal, cuma nafsu. Kalau ka binatang, Pak, hanyo napa? napasu, ndak ado akal. Di jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, kito sempurna, ado akal, ado nafsu. Di jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, atu nan ka awak rancak. Hawa nafsu, dunia, syaitan, iko musuah yang nyato. Aduwwun mubin, musuah nan nyato di dalam diri awak. Atu nan ka awak rancak. Jan sampai awak diracak dek napasu. Wak balian baliak kaji ka bawah. Iko nan baparang jo awak tiok ari, jamaah kami ibu dan bapak. Nan kecek napasu ka lapau. Nan kecek setan ka lapau. Nan kecek iman ka ma? Ka surau. Ako nan baparang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya ndak? Katiko si muazin mahimbau, urang azan, azan dikumandangkan, ambo yakin jamaah bapak, satiok azan yang wak danga, Allah getarkan hati awak. Oh, wai lah masuak wakatu. Ado kontaknyo ka dalam, ado koneksinyo ka dalam. Tetapi jamaah bapak, dek karano waktu nan baparang, a nan kecek setan, manga capek bana. Wakatu luhua ko kan panjang. Ya ndak? Manga kini bana, beko ge kan bisa. Awak dalam di sawah, ya ndak? Takok sadang tabangkalai, urang azan di lua, a kecek awak, wakatu luhua kan panjang. Kana capek bana kalua, jam 2 ge kan bisa. Itu langkah pertamo. Kasudahnyo ba, urang azan lansuang sumbayang, nan awak lansuang lo manudahan takok. Urang sudah sumbayang, takok wak sudah, hari lah jam, luhua lah habih. Ah, tu nan baparang jo awak. Yakin tu, Bo? Yakin. Atu guno iko. Akal. Tu labiah wak sangenek tu nyo. Katiko akal wak ko tadi, jamaah tu nampak penuh di dalamnyo ilmu, atu yang menjadi benteng nafsu tadi. Sahinggo jamaah nampak kalau ambiak baliak kaji ka bawah, dimasuakan hikmah iman, panuah dado Nabi dengan hilmi, ilmu, yakin, dan Islam. Sahinggo dalam riwayat lain, di dalam batang tubuah awak tigo rongga. Ya, utak, dado, paruik. Rongga utak isi dengan ilmu, rongga dado isi dengan iman, rongga paruik isi dengan makanan yang halalan toyib, halal jenisnyo, elok caro dapeknyo. Tu nan halalan toyiban. Halal jenisnyo, elok caro dapek. Awak kini ko bajalan ka Palak. Ya ndak? Pai ka ladang ko, jauah di umah awak. Lalu awak di ladang urang. Nampaklah kaliki sadang merah manyalinok. Ari tangah ari tagak, paneh sadang badantang. Aia lupo mambaok, raso auih tibo. A, di siko setan bakarajo. A, kecek setan, "Oi, yuang. Hei, adai umaik Adam, hei, nak cucu Adam, caliaklah tu a kalikih merah manyalinok." Ya ndak? Engong ka suok, kemudian diperintah kapado hati. Ka hati dulu tu, ah. Hati diperintah lo mato. A, kecek hati, "Oi, mato, caliak suok, caliak kida, caliak muko, caliak balakang, ado urang apo indak?" Alah pelang-pelang mato ko tadi. Mancaliak urang. Indak, ah? A, kecek hati. Ya ndak? "Oi kaki, oi tangan, panjeklah kalikih tu capek, beko nampak di urang balai." Ya ndak? Kasudahnyo ba, dipanjeklah kalikih tadi. Samo jo ba, ha, tu lah situ. Dipanjek kalikih tadi. Sudah tu, dibaok ka bawah. Sudah tu, dimakan. Yo, lamak dek wak kalikih tadi, Pak, Bu? Lapeh auih wak dinyo? Kanyang wak dinyo? Sia nan punyo kalikih tu, tu? Dek lamak di awak, urang walaupun urang punyo, tetap juo ambiak takah tu. Ako nan halal. Tu ndak tamasuak halalan thayyiban namo tu. Jenisnyo kan iyo elok tu nyo. Kaliki tu halal tu nyo, tapi caro dapeknyo ndak elok, ndak awak nan punyo, awak sungkah darahan, awak masuakan tu ka dalam paruik awak, atu nan ka manjadi doso. Ha, diperhatikan lo, jan saka masuak je ka dalam tu. Samo jo tong sampah. Sado masuak aje, halal haram, hati kote, halal haram, hantam terus je. Tu makonyo nan tigo ko harus awak perhatikan. Di jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, ako nan wak duduak. Nah, di Nabi awak maracak burak. Nabi awak mengendalikan burak. Bukan Nabi dikendalikan burak, tapi burak dikendalikan Nabi. Artinyo apo? Kito punyo akal. Kito manusia adolah insan kamil, manusia yang sempurna. Ado di situ akal, ado di situ nafsu. Hendaknyo kito kendalikan nafsu kito. Jan sampai kalah aka dek nafsu. Nah, sudah tu jamaah kami pun nampak tibo Nabi wak di Thayyibah. Sudah tu naiak baliak Nabi, sumbayang Nabi di situ duo rakaat, naiak baliak ka ateh pungguang burak. Lah tibo Nabi, bajalanlah burak baliak salangkah. Salangkah burak malangkah, jamaah nampak tibo Nabi awak di parantian nan kaduo, yaitunyo Madyan. Malangkah salangkah lai tibo Nabi awak di Bukik Tursina. Malangkah salangkah lai tibo Nabi awak di Baitul Lahmi. Dari Baitul Lahmi menjelang sampai Nabi kapado Baitul Maqdis, di siko Allah perlihatkan alam tamsil. Linuriyahu min ayatina. Agar Kami perlihatkan kepadanya Muhammad sebahagian daripado tando-tando kebesaran ayat Kami. Dipancaliakannyo dek Tuhan. Alam tamsil, alam contoh, alam misal, pandangan tujuah baleh. 15 nan buruak, duo nan rancak. Duo jalan untuak ka sarugo, 15 jalan ka untuak narako. Di jaman bapak dibuang nan 12, dikanduang nan duo. Ayolah, salah satu, ah. Eh, sampai jam 5 babayo ko. Awak samalam kini bau. Ya dah. Ambo jujur sajo jamaah bapak. Malam tadi, ya dah, di Ampalu Tinggi ambo ceramah. Sudahlah jam 1.30. Nah, dengar dulu. Sudah jam 1, 12.30, makan-makan, maota-ota sudah 1.30. Tibo di surau, kebetulan malam tadi duo bus dari Muaro Sijunjuang tibo di surau. Rombongan dari Dakek Calau, jamaah nampak, tibo di surau. Lah mangaji lo. Ya dah. Sudah tu jamaah nampak, antaro wak mangaji, tibo telpon dari kampuang urang rumah tu. Dapek kaba nan kurang enak. Ah, kaba kurang enak, maninggalah suami dari kakak urang rumah ambo, pambayan ambo. Nyo tuanku lo mangaji di tampek dia, aku saliah berkah. Maningga. Ya dah. Sudah subuah, ambo barangkek ka Lubuak Buah. Jamaah nampak, tatanam sabalun zuhur tadi. Ruponyo wak tibo di surau, tibo lo jamaah dari Jambi. Salasai jamaah dari Jambi, tibo lo jamaah dari Padang Alai. Urang ka mugarik nyo pai ka tampek. Awak kini samalam kini baru. Patang ciek lai kami di pondok samo baliau. Lah jam bara bubar? Kalau ndak salah ambo jam 3 yo ko. Lebih kurang jam 3. Tibo di rumah 3.30. Tu sadang ado tamu tu di surau. Di jamaah murabak, kini wak ndak lamo-lamo. Nah, 5 minik lai. Satangah jam lai lah, ya. Nah, jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, Allah pancaliakan kapado Nabi awak alam misal pandangan 17, duo nan rancak, 15 nan buruak. Nah, ma nan rancak? Partamo, urang nan basawah sapiriang ketek. Tapi lah awak amalan kaji tadi ko. Yo bana babahayo dunsanak ambo di siko. Batandiang-tandiang basadakah. Berarti nyo tamakan kaji. Yo ndak? Ba tamakan kaji ko. Sakali mananam panennyo berkelanjutan. Sawah sapiriang ketek ditanam malam kini, insya Allah babok salamo-lamonyo nilai sadakah atau wakaf yang awak wakafkan tadi akan tetap mengalir kapado kito. Atu nan sadaqatin jariah, sadakah jariah. Nah, bisuak supayo lebih semangat wak bersedekah ko, den mau awak buek kaji ciek. Tapi amalan ah. Kaji ko jamaah ko nampak sesuai kato Allah. Ayatnyo, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Sekali-kali tidak mendapat kito pahalo kebaikan sebelum kito sadakahan barang nan kito sayangi. Indak ka manjadi pahalo kebaikan doh. Lun ado nilai di sisi Tuhan lai kalau ndak wak sadakahan barang nan wak sayangi. Tu kaji jamaah ko nampak. Di bisuak ko, kok ado kepeng wak dalam saku awak duo alai, nan ciek merah, nan ciek biru. Ma nan sayang wak? Sayang nan merah. Atu nan ka disadakahan jamaah ko nampak. Ndak nan 2.000 nan maambiak doh. Nan merah tu nan ka disadakahan. Ni jaleh dek awak tau. Takana kaji ko isuak. Ado anu apo? Ditambah bensin mulo. Nah. Ah, kaji tadi, Bu. Indak ka dapek pahalo kebaikan sabalun kito sadakahan barang nan kito sayang. Sayang. Upuai dulu carito. Dia buat mandanga. Buya ko sadang bacaramah, iko bana kaji Buya ko. Ha, kecek Buya ko. "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Sekali-kali tidak memperoleh kamu akan nilai pahalo kebaikan sebelum kamu sedekahi barang nan kamu sayangi. Anak e tiga mandanga di lua. Buya e ko kaji dalam surau. Kebetulan bisuak ari Kamih. Lalulah urang pakiah mambuek bunti. Mamintak sadakah. "Assalamualaikum, sadakah Pak, Bu, untuak baka di surau." Yo ndak? Dek anak ko tadi, dibukak pintu, dicaliak urang pakiah mintak sadakah. Takana lansuang kaji Buya. Ndak ka dapek pahalo kebaikan sabalun disadakahan barang nan disayangi. Kebetulan Buya ko bayam bangkok gadang sikua. Sayang bana Buya ko ka ayam bangkok. Manonohlah anak tadi ka dalam kandang. Diambiaklah ayam bangkok gadang ko, dimasuakan ka bunti pakiah. Alah panuah bunti pakiah. Ndak tangguang sanang ti pakiah, salamo mamakiah pangalaman iko lah namo dapek ayam bangkok gadang. Yo ndak? Tantulah sudah pangana pakiah, tibo di rumah awak ka balanjuang jo kawan-kawan, tibo di surau awak ka balanjuang jo kawan-kawan. Didabiah ayam ko balanjuang. Kalau kami di surau dulu, Pak, Bu, balanjuang tu sangaik sanang ati. Sabab kami ko di surau dulu menderita. Makan tu jamaah ko, Pak, hadirin yang dimuliakan Allah, jarang bana nan basamba makan. Paliang capek makan tu nasi putiah ciek, ah, sudah tu, indak, baambiak asam, anu ko minyak manih, balatak lado agak tigo, gagarang ciek lo. Ah, kan, atu je lado giliang ko nyo. Atu derita kami di surau dulu tu. Jarang bana makan jo samba lamak ko nyo. Dek karano dapek ayam bangkok, tantulah sudah dalam pangana awak ka balanjuang tu. Kali layang sendok. Sudah tu jamaah ka ibu dago, apa urang pakiah ko pai, Buya sudah subuah lalok baliak ko. Jam 9 jagolah Buya ko. Ya, sudah tu diminta kopinyo, minum kopi di teras. Dipatiak okok. Biasoe jam-jam koko yo bana badagiang kukuak ayam. Upoe lah ampia lo sangah bungkuih okok ko abih nan ayam ko ndak tadanga-danga kukuak lai. Tibolah raso penasaran ayah e. Yo, ko gak ganjia kini ko yo. Ah, Buya. Biasoe Buya duduak di teras ko sambia mangopi sadang marokok, yo bana badagiang kukuak ayam ko. Baa ko kini ndak tadanga. Cubo ang engong ka kandang lah. Lai ado ayam ayah tu dalam kandang lai. Ah, kecek anak ko, owai yah. Owai Buya, kok itu nan Buya tanyoan, ndak usah ambo ka kandang bana, bialah ambo jalehan kini. Atu yo, basajak bana jo den ko, Mak. Kecek anak e tadi, kecek Buya tadi. Tadi kan lalu urang pakiah Buya. Mamintak sadakah, ndak tahu Buya kini ko ari Kamih. Yo, yo Kamih kini. Tadi urang pakiah lalu mintak sadakah, jadi nan ayam bangkok Buya tu lah ambo sadakahan ka pakiah. Dek mandanga takah tu, tagak ayah. Ah, kecek ayah, ayah. Oh, yo. Baa ko itu bana nan sadakahan. Kan ditahu urang tu ayam kasayangan Buya, Mak. Ah, kecek anak ko tadi, lupo Buya dek kaji Buya malam tadi. Eh, ndak? Lupo Buya. Ambo di lua, Buya sadang mangaji di dalam surau, ko kaji Buya. Bialah ambo ingekan baliak, indak ka dapek pahalo kebaikan doh sabalun Buya disadakahan barang nan disayangi. Dek karano Buya sayang bana ka ayam bangkok tu, tu mangkonyo ambo sadakahan ayam bangkok Buya tu ka pakiah. Ah, kecek Buya, oh, ayo. Itu kaji urang ka awak tu nyo, yo. Awak ka urang. Ah, kaji urang ka awak, eh. Panjago-jagoan mato. Ah, kaji, eh? Awak ka urang? Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah. Jadi, dari kota Makkah sampai Nabi kapado Palestin, iko perjalanan syariat atau alam dunia. Nah, kemudian jamaah bapak lah tibo Nabi awak di Palestina atau di Baitul Maqdis, masuk Nabi ka dalam. Ini salah satu lewat. Nah, masuk Nabi ka dalam, azan malaikat Jibril, turun arwah para nabi. Iqamah malaikat Jibril, kemudian seluruh arwah para nabi tadi bersaf-saf. Ndak ado satu pun yang memberanikan diri untuk tagak ka muko. Sudah tu, diambiak tangan Muhammad, Nabi kito, digagang oleh malaikat Jibril, dibawa ka muko. Nabi yang mengimami solat katiko itu. Ko nan imam sekalian para nabi, imam sekalian para rasul. Lah salasai Nabi sumbayang, Pak, Buk, ditatiangan aia duo galeh. Diagiah Nabi khataman nubuah sebelum ditatiangan. Stempel kenabiannyo Nabi. Allah wahdah la syarikalah. Di khataman nubuah ko lai tahu dek awak. Ko nan tauhid. Allah satu. La syarikalah, indak ado Tuhan selain Allah. Sekali jangan kito jadikan Allah itu berserikat. Kalau dalam kaji awak, tauhid tu artinyo apo? Tauhid. Iman, Islam, tauhid, makrifat. Yang tauhid ko apo? Mengesakan zat Allah nan eso. Maasoan zat Tuhan nan aso, tu nan distempelan ka dalam duo bidang bahu Nabi. Di jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, hendaknyo itu lo nan wak pakean di dalam badan, di dalam diri kito. Ya, tauhid yang kokoh. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Indak nan Tuhan melainkan Allah, wahdah lagi seorangnyo Allah. Indak jenis serikat baginyo Allah. Allah itu adolah wahid, qul huwallahu ahad. Katakan Allah itu satu. Di jan wak duo Tuhan. Esokan zat Allah nan eso. Qul huwallahu ahad. Katakan Allah itu satu. Kini, Pak, Buk, sekedar informasi untuk kito. Di Aceh kini sadang heboh pakaro kaji Qul huwallahu ahad. Caliaklah di media. Sebagian ulama, ya, menafsirkan damir huwa. Huwa tu kalau caro kami di Solo nyo isim damir. Kambalinyo damir huwa tu kapado insan. Arti insan apo tu? Tubuah. Di artinyo apo? Qul huwallahu ahad. Ya ndak? Katakanlah iyonyo insan itu adolah Tuhan. Berarti mangecekan koko Tuhan. Ko yang jadi masalah kini di Aceh, jamaah pemirsa. Di kalau caro kaji apo? Qul huwallahu ahad. Katakan Allah itu satu, isim damir, kembali damirnyo kapado apo? Kapado Allah. Dikatakan zat Allah itu satu. Sekali jangan kito mentuhankan selain dari Allah. Sekali jangan kito jadikan Allah itu berbilang. Sekali jangan kito jadikan Allah itu berbentuk. Allah bukan benda. Allah bukan waktu. Allah bukan bentuk. Sekali jangan kito katakan Allah tu bertempat di suatu tempat. Ko kadang-kadang urang kini jaman ko nampak, iyo ndak? Paja tali bawok nan indak cukuik tadi, hanyo kecekan Tuhan di ateh langik kecek. Tuhan duduk di atas aras, seperti manusia duduk di atas kursi. A namo kaji ko, ko nan mujassimah. Menjisimkan Tuhan, menyamakan Tuhan seperti alam, seperti manusia duduk, itu nan dikatokan tauhid yang sesat, yang keluar di dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dalam kaji tauhid, wak, baru duo kaji. Laisa kamitslihi syai'un. Dak ado barupo sesuatu, tiada misal sesuatu di dalam dirinya Allah. Di jamaah kami bapak, sekali jangan kito contohkan Allah, kito misalkan Allah. Allah bukan waktu, Allah bukan benda, Allah bukan bentuk. Sekali jangan kito Allah katakan Allah tu bertempat di suatu tempat. Ya. Baru duo kaji awak. Wallahu muhitu lil alamin. Di zat Allah itu ado. Jauah dak baantaro, dakek dak basisuatu. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Di mano pun juo kito barado, nan Allah basarato kito. Nah, tu kaji, Pak. Di ma awak barado, Tuhan jo awak. Berarti awak Tuhan tu? Nah. Sebagaimana kata Syekh Abdul Rauf bin Ali Al-Fansuri di dalam Tanbihul Ma'asi, bagaimana engkau bertanazul turun kapado Allah, bataruka naiak kapado Allah di dalam thariqah, di dalam tasawuf, kato beliau, yang abdu tetap abdu, yang khalik tetap khalik, yang hamba tetap hamba, yang Tuhan tetap Tuhan. Jan cubo-cubo jadi Tuhan, babayo karajo beko. Sadangkan Sulaiman mancubo manggantian karajo Tuhan. Tangga sarawa Sulaiman. Nah, jadi jamaah bapak dalam kaji apo? Hah? Kalau wak dudukan kaji di dalam tauhid, wak dudukan kaji di dalam solat, jamaah bapak, di dalam kaji apo? Nan manyambah, nan disambah satu. Di baa satunyo, wahdatu su'ud, satu ndak buliah dipisahan. Manggarik buruang dek sangka, manggarik sangka dek karano buruang, manggarik sangka dek karano buruang, manggarik sifat dek karano zat, manggarik Allah, manggarik Muhammad. Kalau ndak manggarik urang nan disambah, ndak manggarik urang nan manyambah. Baitu satu, satu ndak bisa dipisahkan. Wallahu muhitul lil alamin. Baramulo Allah meliputi sekalian alam. Air susu manih. Nan manih tu di ma latak? Sabalah kateh aia apo sabalah ka bawah? Sabalah suok apo sabalah kida? Indak di suok, indak di kida. Indak sabalah kateh, indak sabalah ka bawah. Baanyo meliputi sekalian aia. Wallahu muhitul lil alamin. Baramulo Allah meliputi sekalian alam. Ado dudukan tauhid wak di siko. Hati-hati kini, Pak, kok nonton YouTube, hati-hati. Di kapado dunsanak yang hadir, buliah wak pagunokan kecanggihan media, tontonlah YouTube yang sabandera jo awak. Kito kaum Aswaja, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nan ka wak ikuik kajian-kajian ulama Aswaja, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jan wak ikuik lo kaji-kajian di lua konteks awak. Apolagi nan cako, nan tadi. Ko paralu ambo ingekan kapado kito. Yo. Baitu juo jamaah kaum ibu dan bapak, serangannyo kini perkembangannyo luar biaso. Hati-hati wak di siko. Mungkin awak nan lah bapaham, nan lah baguru ko, jamaah bapak bisa salamaik. Regenerasi awak, Pak. Anak cucu kamanakan awak, Pak. Nauzubillah, summa nauzubillah. Hendaknyo kok ado nampak di awak anak-anak awak nan mandanga itu, agiah nyo penjelasan. Ko ndak sasuai jo kaji awak ko. Ko ndak sasuai jo kaji guru kito. Nah, di kapado kito, ko barupo pesan ambo kapado jamaah. Hati-hati wak kini. Kito lah di akhir-akhir 73 firqah perpecahan Islam, hanya satu yang dijamin oleh Allah, oleh Rasulullah sebagai umatnyo. Manyo? Tu nan Aswaja tadi. Tu nan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mudah-mudahan kito termasuk golongan itu, jamaah kaum ibu dan bapak. Amin. Ya Rabbal Alamin. Di kapado kito nan basamo, atu nan ka wak duduak. Diagiah stempel. Di stempel ko khataman nubuah. Dimatian dalam batinnyo Muhammad tadi tauhid yang ko, dihendaknyo wak stempel lo tauhid tu ka dalam batin wak, jamaah kaum ibu dan bapak. Katiko tauhid tu lah mati, lah baku, yo ndak, di dalam batin awak, tagak ndak kan bapaliang, duduak ndak kan bakisah. Roda baputa, sumbu tetap di tangah. Walaupun baa modelnyo canggih dunia, nan iko ndak kan bisa dianjak dek urang, jamaah kaum ibu. Atu nan ka wak stempelan ka dalam batin awak. tauhid yang kokoh. Nah, sudah tu jamaah kaum bapak, ditatiangan Nabi aia tigo galeh. Dipiliah dek Nabi nan di tangah aia susu. Benar pilihan engkau. Sudah tu, turun anak duo janjang. Nan ciek tabuek dari perak, nan ciek tabuek dari ameh. Basipijak Nabi di janjang perak, basigantuang Nabi di janjang ameh. Mandarun janjang ko naiak ka ateh, tibo langik nan partamo basobok jo Adam. Tibo langik nan kaduo, batamu dengan Isa dan Yahya. Tibo di langik nan katigo, batamu Nabi dengan Nabi Yusuf. Taruih ka ateh, tibo di langik nan kaampek, bertemu Nabi dengan Nabi Idris. Tibo di langik nan kalimo, bertemu Nabi dengan Nabi Harun. Langik nan kaanam Nabi Musa, langik nan katujuah Nabi Ibrahim alaihissalam. Nah, jadi duo anak tanggo. Basipijak Nabi di janjang perak, basigantuang Nabi di janjang ameh, ditampuah dek Nabi tujuah lapis langik. A duduak kaji ko, Pak, ko? Sebagaimano dalam kaji awak, "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu. Mutu anfusakum qabla an tamutu." Siapa yang mengenal akan dirinyo, berarti nyo mangana akan Tuhannyo. Di baa caro mangana diri ko, kambali wak kapado sifat makni nan tujuah. Manyo, hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam, indak awak nan punyo, sia nan punyo? Allah Subhanahu. Pijakan nan di awak, iyoan nan dek Tuhan, indakan nan di awak, wujudkan Allah. Tu duduak kaji. Ah, sambuang kaji. "Man arafa rabbahu faqad fasadal jasadu." Siapa yang betul-betul mengenal Rabbnyo, sia nan lah batua-batua mangana Tuhannyo, mangko binasolah tubuahnyo. Jikalau lah batua-batua wujud pandangan wak kapado Allah, lah Allah samato-mato nan wak pandang, hilanglah kebesaran di dalam jasad kito, tampak kebesaran zat Allah di dalamnyo. Di artinyo apo? Kalau ndak manggarik buruang, ndak kan manggarik sangka. Kalau ndak manggarik zat, ndak kan manggarik sifat. Hilang pandangan kapado sangka, wujud pandangan kapado buruang, jamaah kami ibu dan bapak. Ah, kesimpulannyo, buruang samato. You understand? Yes. Nyo ciek tu lo dapek dek buruang. Kali duduak paham dek awak tu. Ko kaji. Iko kaji baliau mano ko, Pak, ko? Sewaktu Syekh Burhanuddin menyelesaikan ujian terakhirnyo khalawat salamo 40 hari, 40 malam. Sekembali dari khalawat beliau, a kato Syekh Abdul Rauf, "Wahai ponok, di sikolah berakhir pengabdian engkau, dan di sikolah terakhirnyo ujian dan tugas engkau." Ya ndak? Pado saat kini, kito mangaji ponok. Ambiak kitab ambo bawa kamari. Dijapuiklah kitab oleh si ponok, dibawa ka hadapan guru. Berhadapan-hadapan mereka baduo. Ah, kecek Syekh Abdul Rauf, "Wahai ponok, sabalun kito bukak, sabalun kaji wak bukak, tolong turuikan ambo." Dibacolah oleh Syekh Abdul Rauf, "Bismillah." Dituruikan oleh beliau si ponok, "Bismillah." Ah, kecek Syekh Abdul Rauf, "Ponok, cubo caliak ka ateh, pandang ka bawah." Dicaliak ka ateh, nyato tiang aras. Dicaliak ka bawah, tampak bumi nan katujuah, pusek bumi. Artinyo apo? Terbuka hijab beliau di saat itu. Dibuka kitab, dikambang, diambiak sagalo kitab ko tadi hanyo pangka. Nan dikaji kitab di sinan, nahwu, saraf, mantik, balaghah, usul, fikih, dan tasawuf. Tapi nan dikaji, nan dibuka hanyo pangka, ditutuik baliak. Nan paham lah tibo sampai tamaik. A kecek Syekh Abdul Rauf. Wahai ponok, ujian, rintangan, cobaan telah engkau lewati. Dengan ketabahan dan kesungguhan hati engkau di dalam mengabdi menuntut ilmu denganku, pada hari ini berakhirlah pengabdian engkau. Sempurnalah amanah yang aku terima dari guruku. Wahai ponok, iko jubah, iko peci, iko kitab dan Al-Quran, ijazah dari guruku agar disampaikan kapado engkau. Wahai pono, pado saat kini engkau aku angkat sebagai khalifah dan engkau aku beri gelar Syekh Burhanuddin. A kecek Syekh Abdul Rauf. Wahai pono, wahai Syekh Burhanuddin, ingatlah selalu akan kaji dan ilmu yang telah aku berikan. Apakah engkau masih ingat itu kaji dan ilmu, wahai pono? Apa jawaban pono di hadapan guru dengan tawaduk di hadapan guru? Pono manjawek, Syekh Burhanuddin manjawek. A jawaban beliau, insya Allah, Syekh, seluruh kaji dan ilmu yang telah engkau berikan akan selalu aku ingat dan aku pegang erat-erat. A kecek Syekh Abdul Rauf, kok iyo kaji tu lai ingek jo diang? Iyo ndak? Dek engkau, wahai Burhanuddin, cubo ulang a kaji. Baru di situ beliau berkata, a kecek Syekh Burhanuddin, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah, man arafa rabbah faqad fasadal jasadu." Galak senyum Syekh Abdul Rauf. Sudah tu jamaah Bapak, a kecek Syekh Abdul Rauf, wahai pono, wahai Syekh Burhanuddin, nanti di bumi Minangkabau, namamu akan dikenang sepanjang masa. Tanganmu akan dicium oleh para pemangku-pemangku Minangkabau. Namamu akan harum, namamu akan dikenang sepanjang masa. Alhamdulillah, sampai saat kini, jamaah kaum ibu dan bapak, diwarisi oleh beliau kapado guru-guru kito. Buya Kiambang, Buya di Mudiak, Buya di siko, Buya di situ. Seluruhnyo mamakai kaji ko, jamaah kaum ibu bapak, sainggo harum namo beliau. Kok lai ingin namo awak harum, awak dikenang sepanjang masa. A duduakan kaji guru ko. Tagak jan bapaliang, duduak jan bakisah. Nah, tu nan manampuah langik nan katujuah. Sifat makni nan tujuah. Indak nan di awak, iyo nan di Tuhan. Taruih Nabi naiak, tibo Nabi di Sidratil Muntaha. Taruih naiak Nabi ka ateh, jamaah Bapak, dari Sidratil Muntaha, naiak ka Rafraf, sampai ka Mustawa Rahman, sampai Muhammad di Hadratul Qudusiyah. Di situlah Muhammad bertemu langsung dengan Zat Allah yang azim. Mancaliak Zat Allah yang azim, lidah kalu dak bisa bakato. Manitiaklah aia satitiak dari tiang aras, jatuah ka lidah Muhammad, baru di situ Muhammad bakato. A kato Muhammad, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibah." Manjawek Tuhan, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Bakato Muhammad baliak, "Ambo baa, umaik ambo baa?" A kato Tuhan, "Assalamu alaina wa ala." Baru di situ, lah buliah kahandak umaik, lah buliah kahandak Muhammad, jamaah kaum Bapak, baru di situ Muhammad bertawajuh kapado Allah, Allah bertawajuh kapado Muhammad. A kato Muhammad, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Allahu sirri wa ana sirruhu. Baramulo Allah rahasio di dalam diri aku. Kemudian jamaah Bapak, baramulo aku rahasio di dalam diri Allah. Gaib Muhammad ka dalam Allah, a nan tingga lai wujud Allah samato, aku nan miak. A kecek Nabi, kok ambo yo lah batamu dengan engkau. A kiro-kiro oleh-oleh nan ka dibawo untuak ka bawah, supayo umaik ambo bisa lo sampai kapado engkau. Diagiahlah parintah salat 50 waktu sahari, dimintak kakurangan tingga limo. Sambilan kali Nabi babaliak manemui Allah, tiok mamintak kakurangan dapek kurang limo, sambilan kali limo, 45, tingga limo. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, iko kesimpulan Isra dan Mi'raj kito. Katiko Allah parintah kito tentang zakat, Allah turunkan ayat melalui malaikat Jibril sampai kapado Muhammad. Katiko Allah parintah kito, jamaah kami ibu dan kaum bapak, tentang parintah puaso, Allah turunkan ayat kapado malaikat Jibril disampaikan kapado Muhammad. Tentang haji pun baitu, tentang salat langsung dijapuik oleh Nabi kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinyo apo? Salat adolah tiang di dalam agamo. Wa aqimis shalah, dirikanlah olehmu akan salat. Amar wajib, fardu ain. Tu caro kami di surau. Di tahu amar wajib ko, perintah wajib. Fardu ain. Wajib ifrad. Tu mukasuik fardu ain. Ndak wajib untuak urang kampuang doh. Ko kadang-kadang kan ado lo nan babahayo karajo. Kama ko? Ambo ka musajik je lo. Manga tu sumbayang? Numpang ciek deh. Ka pasa paja ko lah. Numpang ciek bagai. Wajib ifrad tu jo. Wajib tiok-tiok diri ndak bisa manumpang bagai tu doh. Di wajib tiok-tiok diri, diri nan ama, diri yang baligh, diri yang Islam, diri yang baligh, diri yang berakal. Di wajib solat itu untuak sia? Untuak orang baagamo Islam. Kalau urang kafir, ndak wajib solat doh. Kalau kito urang Islam, wajib sumbayang. Kan di baagamo Islam sadonyo ko ndak? Ado nan indak sumbayang di siko? Lah indak, eh. Kadang-kadang kan banyak Islam pangaku aja ko. Nah, kemudian solat itu wajib untuk sia? Untuk orang yang baligh. Baligh ko bara batasan umurnyo? 15 tahun ka ateh tu menurut Imam Syafi'i. Awak umua lah bara kini? Hah? Lah ado nan 60, lah ado 65. Yo ndak? Kan ndak ado nan baumua 15 di siko ndak? Nan baumua 3 tahun ado di siko ko? Ndak. Liek tu api lah lalok, eh. Kecil lah paja ketek tu lalok. Di jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, sudah tu wajib untuk sia solat ko? Untuk orang yang berakal. Indak wajib sumbayang tu untuk sia? Untuk urang kafir, untuk paja ketek, untuk urang gilo. Inok manuangan diri wak di siko. Paja ketek baumua 60, awak ko urang gilo ndak baka. Bawa kiro-kiro. Bang, kalau cukuik lambuik tu lah. Di jamaah ka ibu bapak, atu nan ka kito inok-inok manuangan. Nah, takah tu banalah parintah salat ko agungnyo. Di kapado dunsanak yang hadir, iko intisari daripado Isra dan Mi'raj Nabi. Di ambo maimbau kapado dunsanak, nama nan alun mari kito mamulai. Nama nan alah tapi umpang-umpang bao, adang-adang lai, adang-adang indak. Tibo urang baralek sumbayang ko lah tingga. Ah, mari samo-samo kito jago. Yo, Bu? Yo, Bu? Yo, angke-angke ambo, dunsanak yang hadir, Yo. Jan tingga sumbayang dek mambuek randang tu lai nak. Ako, nama nan alah, tapi umpang-umpang barok. Istiqamahan berkekal. Nama nan alah ndak ado umpang-umpang barok doh lai lah berkekalan, tapi alun sampurno. Sampurnoanlah solat awak. Baa caro manyampurnoannyo? Baiak secaro syariat walaupun secaro hakikat. Supayo sampurno ibadah solat awak, wak tamui guru, wak mintak kaji sarato kurah diri, wak mintak lo caro kurah dalam sumbayang, nan manyambah tu sia, nan disambah tu sia. Tampek badiri sambah dima, buah persembahan apo? Nan manyambah sia, nan disambah sia, tampek badiri sambah tu dima? Atu nan ka dimintak kapado guru. Di jamaah guru apak, hadirin yang dimuliakan Allah, kito permantap ibadah syariat kito, yo nak masuak wak ka dalam hakikat, supayo apo? Hakikat wak sampurno pulo. Kalau syariat lah sampurno, hakikat lah sampurno, mudah-mudahan kito bermakrifat kapado Allah. Sebagaimana kata Rasulullah, "As-salatu mi'raju lil mu'minin." Kalau ingin kito menemui Allah, jalan sesuatunyo adolah solat. Kalau ndak dengan solat, ndak akan bisa awak manamui Tuhan, jamaah kami ibu dan bapak. Sumbayang nan baa, sampurno syariat, duduak hakikat. Tahu nan manyambah, jaleh nan disambah. Takabia jatuah, sumbayang sudah. Usalli fardha zuhri arba'a rakaatin adaan lillahi ta'ala. Sangajo aku sumbayang zuhur ampek rakaat tunai karano Allah. Allahu Akbar. Di siko gantiang putuih biang cabiak. Takabia jatuah, sumbayang sudah. Gaibkan alif ka dalam lam awal, gaibkan lam awal kapado lam sani, gaibkan lam sani kapado ha, ha samato-mato. Atu isi sumbayang, jamaah kami ibu dan bapak. Nah, jikok ingin baaluih-aluih juo, awak turuik guru. Nah, kok ado nan ingin jo ambo, silahkan lo. Di jamaah guru apak, guru-guru awak banyak. Yo, di kapado kito, ako nan mi'raj. As-salatu mi'raju lil mu'minin. Baa nan takabia jatuah sumbayang sudah ko, atu nan ka diduduakan guru deh. Yo ndak? Jam malempeng je takabia tu, Allah. Bulek deh. Tahu nan manyambah, jaleh nan takabia jatuah sumbayang sudah. Yo, rukun sumbayang 13, himpun kapado rukun nan tigo, fi'li qauli. Rukun nan tigo, himpun kapado huruf nan salapan, alif, lam, lam, ha, alif, kaf, ba, ro. Gaibkan alif ka dalam lam awal, baa caro manggaibkannyo? Gaibkan lam awal kapado lam sani, baa caro manggaibkannyo? Dan a nan dikanduang di saat itu. Gaibkan pulo lam sani kapado ha, ha samato-mato. Apo makna ha? Hu, baa lo manduduakannyo di situ? Atu jo guru jamaah guru apak. Hari lah jam 1, mato lah mangantuak, awak pun lah panek pulo. Isra Mi'raj pun lah salasai. Di jamaah guru apak, kok ado kato nan salah, talantuang ka naiak, talendoh ka turun, mohon maaf lahir dan batin. Benar datang dari Allah, salah kelemahan ambo sebagai manusia yang daif, tidak punya ilmu. Akhir kalam banyak maaf. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insya Allah ceramah awak kalua di YouTube bisuak, jamaah guru apak. Nah, saya lihat di YouTube nanti. Ceramah awak di YouTube. Buka YouTube ambo, Khalifah XP.